Tšau, ma olen vihane tegelikult ja ma olen vihane sellepärast, et no ma alustan sellest. Vasak libe olen, jah, see vihatud asi. Aga ma ei eita, et on olema see regressiivne vasakpoolsus, mis üritab minna asjadega liiga kaugele ja mis siis juhtub on see, et nad devalveerivad seda, mille eest ma seisan justkui. Ja vasakpoolne ja parempoolne, kui me räägime äärmustest, neile kõigile meeldib rämedalt sensuur. Ja me elame praegu sellel ajastul, ma ei imesta, et on olemas radikaliseeruvad parempoolsed, sellepärast, et vasakpoolsed mõneti lähevad liiga kaugele. Näiteks see sama, kui Salli Veesti keelas ühel meestearstil rääkimast põhimõtteliselt sellepärast, et meestearst ütles, et meil juhtus sükkane asja, et meil oli üks islami usku inimene, kellega oli konflikt. Ja Salli Veesti lihtsalt crucified kai nagu, sellepärast, et kuidas sa julged olla islamofoob. Käige vittu uuesti selle eest, mida te tegite. Never forget nagu. Ja minu arust on see haige, sest no, see on, see devalveerib seda, mille, seda reaalset asja, mis on nagu tore, ehk siis debatt ühiskonnas. See, et me räägime asjades, meil on arvamused. Sellepärast olen ju mina siin ka, et rääkida, to give my two cents. Nii, lähme tänase teema juurde, ma vitsi eietada. Su nägu kõlab tuttavalt. Juhtus siis selline asi, et seal tehti Nicki Minaj järele. Ja Nicki Minaj, nagu me kõik teame, on mustanahaline. Ja siis näitlejale, kes teda järgi tegi, tehti grim. Ta tehti mustanahaliseks. Tükk aega läheb mööda. Sama saade. Keegi ütleb seal saates, tuleb mingisugune seksistlik remark. Loomulikult jõuab see Virginia Woolf sindi karda gruppi. Noh, tegelikult põhjusega sellepärast, et see oli tõesti arusaamata asi, miks sellest asja oli vaja öelda. Või noh, postitada tegelikult, see oli postitus. Nii. Aga ja siis järsku ühel hetkel keegi ütleb sellest asja. Minu mäletamis mööda võõbati Minaji järele tegi, et paralel pruuniks ka. Selles saates lokkav blackface on ka üks asi, mille pärast see vastu hakkab. Vaat see on asi, mille pärast ma vihane olen. Absoluutne ja täielik teadmatus. Mis asi on blackface? Blackface, 19. sajandil levinud rassistlik komöödia vorm, mis oli see, et inimesed värvised ennast mustaks, tegid endale punased huuled ja siis esitlesid ennast kui neegrit, et haha, vaadake, me oleme neegrit. Ja siis kinnistasid mingisugused rassistlike stereotüüpe rõhusid nendele. See on blackface. See, mida sina nägid, oli see, et parodeeriti ühte isikut, kelleks oli Nicki Minaj ja ta musta nahaline. Ütlen kohe vahele, minul on jumala suva, mis on inimese sugu. See siis nii bioloogiline kui sotsiaalne. Mul on ükskõik, mis on inimese nahavärv. Mul on ükskõik, mis on inimese seksuaalne orientatsioon. Vahet ei ole. Sellest, et need on asjad, mille alusel ei tohiks inimesi represseerida. Aga need on asjad, mis on olemas. Me ei saa eitada seda, et on olemas inimesi, kes on mustanahalised. See ei ole rassistlik. Rassism on see, kui me hakkame kedagi represseerima sellepärast, et ta on mustanahaline. See on rassism. Nicki Minaj on mustanahaline. Kui me teeme teda järgi, siis efekt on palju parem, kui me teeme ta ka mustanahaliseks. Et ta oleks ära vahetamiseni sarnane. See ei ole blackface. Me räägime ühest indiviidist. Või kas sa tahad mulle öelda seda, et Nicki Minaji esitus on sügavalt mustanahalistele kuidagi mingi stereotüüp või? Või tunnista üles, et sa lihtsalt ei tea, mis on blackface? Kuidas me saame olla sellised pehmod nagu? Me nagu... See on nii rõve. See jääb mind nii hullult kettesse nagu. See on blackface, kuule... Sorry, sa oled valge inimene ja sa näed, mis moodi teine valge inimene on võõbatud pruuniks. Ja sa oled üks vähestest inimestest, kes üldse mõtleb, et see on blackface. Äkki on sinu rassiga mingi probleem. Miks on see, et sina näed valget inimest musta värvi all? Ja teine asi PC culture'ist toon üle whitewashing, mis teatud olukordades ma saan aru, miks räägitakse, et on whitewashing, teatud olukordades ma ei saa sellest aru. Kas see oleks whitewashing, kui me ei oleks seda pruuniks võõbanud või? Et meil on nagu, kas sa tahad öelda, et meil on see olukord? Teeme järgi Nicki Minaji. Ehk siis, aga võõpame inimese näitleja pruuniks. Ei, me ei saa, see on blackface. No jätame siis valgiks, see on whitewashing. Ja mis, kus me siis, et aga ärme siis tee üldse mustanahalise järgi. Kas see rassistlik ei ole või? It's either all okay or none of it. Noh, et...
see on nii haige, et me oleme nagu selles punktis praegu, kus kohas ja see on nii haige, nagu just nimelt sellepärast, kas te olete tähele pannud, et enamus blackface'i ja kõik sellega kaasnevates probleemides, see on valge inimese probleem alati või? See on nagu see, et valge inimene oli kunagi nii tark enda arvates, tead, mustad nahased on lollid, sellepärast nad võivad olla meie orjad, eks ole, nad võivad olla omand, nii. Nüüd on aeg edasi läinud, meist on saanud uuesti inimesed, tegelikult nad on ikkagi, nad on inimesed täpselt meiega võrdse, paneme nad ühele pulgale, nii nagu peakski olema, aga meie ütleme neile, mis asja on blackface ja meie ütleme neile, mille peale peaks solvuma. See ei ole rassism või? See on minu jaoks nii aru saamatu. Ja see teeb mind kurvaks. See teeb mind kurvaks just nimelt sellepärast, et sellised aktivistid, kelles ma millegi pärast kujutan ette, nad on kodus, istuvad, neil on hästi paksu prillid ja ratastoolis istuvad, sest nad ei saa mitte midagi muud teha, sest nad võitlevad. Mingisugune stereotüüp, mida mina võibolla kinnistan praegu. Aga see on lihtsalt nii haige. See on nii perses ja see on nii haige. Tee endale selgeks, mis asi on blackface ja mis asi ei ole. Noh. See on kõige suurem erinevus. Keegi teeb järgi Nicki Minaj'i. See ei ole blackface. Blackface on see, kõige ütleb, vaata mind, ma olen neeger. See on blackface. Hoopis midagi muud. Aga noh, jah. Ei tea. No, ma toon hea võrdluse ikkagi ka. Selles mõttes. Kui mees teeb järele naist ja teeb seda väga hästi, on ju. Näiteks, no mis asja, võtame jälle selle sama saate, see on nägu kõlab tuttavalt. See on väga lahedad esitusi, kus kohas mehed teevad naisi järgi. Me ei ütle, et see on ju alandav või on või. Kumb on alandav, kui keegi teeb väga hästi järgi mingisugust ühte naist või see, kui keegi paneb paruka pähe ja ütleb, vaata mind, ma olen naine ja läheb nõusid pesema. Täpselt sama. Minu arust on see blackface ja siis see, kuidas tehakse Nicki Minaj järgi. Ärge tsenseerige kogu aeg ja mõelge sügavalt, ärge analüüsige ka, kas on blackface või ei ole. Eks? Et selles mõttes lugupeetud regressiivne vasakpoolsus tõmaku tuure maha. Minu eesmärk ei ole nüüd see, et Virginia Woolfis on nagu inimesed on nagu sead. Ei ole kõik, ei ole sead. Seal on väga palju väga häid punkte. Väga palju asju, mis on nagu reaalsed probleemid. Noh nii, 30% nende postitustest on nagu normaalne. Teine on probleemi otsimine tihti peale küll. Aga siiski on see väärt grupp minu arust. Lihtsalt sa pead aru saama, et mis asi on jura ja mis asi ei ole nagu. No. Positiivne diskrimineerimine. Ehk diskrimineerimine nagu meeste suhtes. Seda mõtleda või noh, see on selles mõttes.